Şimdi ses yapmıyorsunuz, uyuyoruz. Tamam mı oğluşlarım benim güzel güzel? Tamam mı? Tamam baba. Aferin tamam. Yap sıpaları benim. Ama Vektör bak, horlamak yok, sen çok horluyorsun babacığım. Kimse horlamayacak, tamam mı? Ona Ama göre. baba sen de horluyorsun ki. Hem de horul horul. Sus lan Sıpa, bir de horul horul horluyormuşum. Sen horul horul horluyorsun, Sıpa'ya bak. Senin kendinden haberin yok. Sen bir horluyorsun. Ben horlamıyorum ki. Kozmo horluyor baba. Hayır, sen horluyorsun. Hayır Kozmo. Kozmo hayır babacığım. Dur hayır. Sakin ol. Sakin ol Sıpam, sakin ol. Hayır, sinirlenme, sakin ol, bak uyuyacağız tamam. Tansiyonu yükseltme, hadi bakalım. Hadi şimdi güzel güzel uyuyalım bakalım. Abi bizim ışıkları bir kapatıver de bir uyuyalım be. Sana zahmet. İyi geceler adamım. İyi geceler abiciğim benim. İyi geceler abi. Sus lan, Sıpa yatıyor. Ben horulur oluyormuşum.